bai uhurta i. Ipodahi hita on, ihatahon be do hita, paubah uhurta. Iondoskon hanami bani abang Bapa Kristian. Ya, pasonang hita, martonggo ma hita. Ham Tuhan Bapa nami, na marianan i nagori atas, tarima kasih Tuhan, domma boi hanami martumpu bani sermon nami bani sore bot ni ari on ale Tuhan. Ai ma marhite via Zoom, bahat dope ale Tuhan, buei dope hasoman nami na lape boi rup pakon hanami bani Zoom on ale Tuhan, aha pe horja nasida Tuhan, pasu-pasu Ham nasida, janah ase boi homa hanami rup marrapot ataupun marsermon ibagas Zoom on ale Tuhan. Sonai homa age Tuhan inang pandeta pakon bapa pandeta na laho mambobankon sermon on ale Tuhan, pasu-pasu Ham nasida Tuhan, ase boi aha na dob ipadas nasida ale Tuhan, ase boi das hu hanami na manangar. Sonai homa ale Tuhan, barita on pe ale Tuhan, das ma homa hu bani jemaat-Mu ale Bapa. Ham Tuhan Bapa nami, pardosa na banggal do hanami ale Tuhan, sasap Ham ma in, ibagas goran ni Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami, hanami martonggo. Amen. Hita manangkasi, ai ma humbani na 7 Februari tene. Iondoskon hanami humbani 1 Korintus 9 ayat 16 das hubani 23. Iondoskon hanami ma hubani pendetata. Di hita ganupan, teks ambilan epistel banta atap sibasaon bani 7 Februari 2021, bani na imasuk hita Minggu Sexagesima, 60 ari paima parpuhoon, tarsurat bani 1 Korin 9 ayat 16 das hubani ayat 23. Topikni ai ma Naibata do hagogohanta, Tuhanlah kekuatan kita. Sonon ma ihatahon. Ai anggo huambilankon ambilan na madear in, seng hasurungan in bangku, ai na maningon do in bangku. Bursik ma ahu, anggo seng huambilankon ambilan na madear in. Ai anggo huhorjahon in humbani rosuh ni uhurhu, marupah ma ahu. Tapi anggo seng humbani rosuh ni uhurhu, na niondoskon ma jabatan in bangku. Ase aha do upahku? Ai ma, huambilankon do ambilan na madear in, seng pala marupah, ase ulang hupake hakku na mardomu bani ambilan na madear in. Ai age pe bebas ahu humbani ganup halak, huparjabolon do diringku bani haganup, ase humbuei sidea dapot ahu. Gabe songon Jahudi do ahu bani Jahudi, ase dapotan ahu Jahudi. Bani na ginomgoman ni titah in, songon na ginomgoman ni titah do ahu. Age pe lang ginomgoman ni titah in ahu, andohar dapot ahu na ginomgoman ni titah in. Bani na so martitah, songon na so martitah, age pe sedo na so martitah ahu humbani Naibata. Tapi i toru ni titah ni Kristus do, ase jumpah ahu na so martitah. Bani na galek, gabe songon na galek do ahu, ase dapot ahu na galek in. Huparomban do diringku bani haganup, andohar siotikanni maluah deba hubahen. Tapi haganupan in huhorjahon halani ambilan na madear, andohar dihut ahu marrupei bani pasu-pasuni. Sibar jai ma dasni. Hita ganupan, anggo ibasa hita 1 Korin bindu 9 ayat 1, ipatugah do ijai pasal pangakuan ni apostel pasal dirini. Na parlobei nini bahasa ia ai ma halak na bebas, halak na mardeka. Na paduahon isobut do dirini ai ma apostel. Na patoluhon isobut do bahasa ia domma mangidah Jesus. Janah na terakhir isobut bahasa ia ai ma halak na mambobai na dob mangkorja melayani hubani halak Korin. Ai ma hajongjongan ni apostel Paulus. Secara khusus bani pangakuan ni pasal dirini, ai ma halak na bebas. Halak na bebas do ahu. Halak na bebas mararti halak na dob ipaluah Naibata. Halak na dob ipasintong idop ni uhur ni Naibata. Tapi kebebasan na iarusi Paulus lang mararti bebas ia mangkorjahon atap aha pe harosuhni. Tapi kebebasan na mardalan domu hubani pambobai ni Tuhan. Haporsayaonni marbuahkon kebebasan na sintong, janah kebebasan ai pitah marharoan humbani Naibata do. Anggo ibasa hita Galatia 5 ayat 1, lambin ipatangkas do banta pasal kebebasan ni halak na porsaya. Nini, ase mardeka hita, atap ase bebas hita, ai do ase imardekahon Kristus hita. Totap ma nasiam jongjong, anjaha ulang be ra nasiam patundukon ni pasangan parjabolonon. Mungkahni hita ai ma halak na gabe jabolon, jabolon ni dosa, jabolon ni hamatean. Tapi domma ipaluah hita, domma iangkat hita gabe anakni. Ipaluah humbani parjabolonon ni dosa, iain gabe anak ni Tuhan, gabe anak-anak terang, anak-anak haluaon. Tontu hita ganupan berdasarhon hubani pangakuan ni si Paulus, ia halak na bebas, kebebasanni ai do na mandorong ia ase taat bani horja pandiloonni. Halak na bebas ai ma halak na taat. Nini sada halak teolog berkebangsaan Jerman, Dietrich Bonhoeffer, ia ihatahon sonon pasal kebebasan ai. Nini, kebebasan dan ketaatan adalah sesuatu yang berhubungan erat. Kebebasan yang tanpa ketaatan adalah kesewenang-wenangan. Sedangkan ketaatan tanpa kebebasan adalah perbudakan. Goluh ni halak na porsaya maningon do goluh na taat, goluh na bertanggung jawab. Goluh na bertanggung jawab ai ma mewujudkan kebebasan dan ketaatannya marhite disiplin, menjalankan ketaatannya dalam kebebasannya dengan sukacita dan sukarela, tanpa terpaksa dan tanpa dipaksa. Domu hujai do, anggo ibasa hita ayat 16 das hubani ayat 18, ijai do ipatorang apostel Paulus pasal hajongjonganni selaku halak na bebas, selaku halak na dob ipake Tuhan gabe apostelni. Tangkas do iboto hita Paulus, ipake Tuhan do ia laho padaskon Ambilan na Madear. Janah ipatuduhni do ai marhite sada ketaatan. Ketaatanni ai ai ma na sirsir ia padaskon Ambilan na Madear in. Iahapkon pakon ihaporsayaini do sada paharaan na maningon do mangambilankon hata ni Tuhan. Jadi anggo ibandingkon hita hubani Matius 10 ayat 5, ija Jesus manuruh 12 halak susianni, ijai ipake do hata paragelen, ya. Diminta. Tapi sasintongni hita ganupan hata paragelen ai diutus, disuruh, itu diangkat dari dunia kemiliteran. Ija anggo sada komandan manuruh anggotani maningon berangkat marporang, age pe sonaha situasi medan perperangan ai, dia hanya mampu mengatakan siap. Lang boi ia manulak parentah ni komandanni ai. Jadi usih hujai do pangahap ni pangarusion haporsayaon ni Paulus pasal parsuruh ni Naibata mangambilankon Ambilan na Madear. Dia hanya mampu berkata siap, lang adong alasan na legan. Tongon, ihubungkon hita hubani pangakuan ni apostel Paulus pasal dirini ni halak na bebas, tongon do ia halak na bebas. Janah Tuhan itu memberi kita kebebasan memilih, age hubani apostel Paulus. Bebas do apostel Paulus na laho mangambilankon Ambilan na Madear atap lang mangambilankon Ambilan na Madear. Tuhan tidak akan memaksakan kita untuk melakukan kehendak-Nya. Tapi hita ganupan, konsekuensi ni halak na manulak parsuruh ni Naibata, parentah ni Naibata, ai do na ialami, anggo mulak hita hubani ambilanta piga-piga minggu na salpu, pasal si Jona na isuruh Naibata hubani halak Ninive. Ya. Jona ai atap Yunus itu mencoba melarikan diri dari tugas parentah suruhan ni Naibata. Dia mengubah arahnya. Tapi dah hita aha dampak ni halak na lang setia, na lang mangihutkon parentah ni Naibata, halani kebebasan na adong bani dirini. Si Jona akhirni, songon na ibotoh hita, dia dimakan oleh ikan yang besar. Age pe dob konsi adong pertobatan, dia kembali mau melakukan perintah Tuhan. Ijai do sasintongni pangakuan ni Paulus na mangkatahon, ai na maningon do bani mangambilankon Ambilan na Madear ai. Tongon ia bebas, tapi pandiloon ni Naibata ai menjadi sebuah keharusan bani. gabe sada paharan na maningon do bani mangambilankon ambilan ni Kristus ai. Dengan alasan atap aha pe, margaji atap lang margaji, tapi bani teks ni ambilanta on ihatahon, seng mangarapkon upah ia bani pandiloonni ai. Na paduahon ai ma sonaha do sahalak pelayan ai. Sonaha do sahalak apostel ai i tongah-tongah pandiloonni. Songon na isobut hanami, halak na mardeka do apostel Paulus. Tapi bani ayat 19 isobut bahasa ai age pe bebas ahu humbani ganup halak, huparjabolon do diringku bani haganup, ase humbue sidea dapot ahu. Hita ganupan, ra Paulus mamparjabolon dirini, age pe halak na mardeka do ia. Halak na bebas do ia. Tapi haganupan ai ihorjahonni ibagas kesadaran, janah ibagas sada tujuan, ase humbue sidea dapot ahu. Bani istilah-istilah teologi, on ma na nisobut pelayan yang menghamba. Jadi, Paulus ai menghambakan dirinya. Paulus ai menempatkan dirinya songon jabolon. Age pe halak na mardeka do ia, sahalak apostel do ia. Tontu on sada metode pelayanan do banta. Sonaha sahalak pelayan ai, anggo sihol hita humbue halak manandai Jesus ai, maningon roh do hita songon sahalak jabolon tene. Lang songon tuan. Kita harus datang sebagai hamba, pelayan yang menghamba. Ijai sada prinsip bani sahalak pelayan, ketika kita memang mau supaya banyak orang lebih mengenal Kristus. Na paduahon isobut apostel Paulus do, ambah ni berlaku seperti jabolon, berlaku seperti hamba dalam rangka ase humbue halak na legan dapot hita manandai Kristus, nini bani ayat 20 ronsi das hubani ayat 22, janah bani ayat 23 ipatorang do holi aha tujuanni. Nini apostel Paulus ai masuk hubani haganup halak, masuk hubani haganup bangsa, masuk hubani haganupan kelas. Nini bani teks on, songon halak Jahudi do ia bani halak Jahudi, songon na i toruh ni titah do ia anggo bani halak na i toruh titah, ai pe gambaran ni halak Jahudi do. Songon halak na lang martitah do ia bani halak na lang martitah, ai gambaran ni halak Kristen non Jahudi, boi ma halak Yunani pakon halak na legan. Songon na galek do ia pakon halak na galek. Memang ra do terkesan Paulus ai lang adong prinsipni. Seolah-olah dia bunglon tene, ra do sonai bagas pikiranta. Ra do songon hata ni istilah ai. Paulus itu memegang konsep masuk kandang kambing mengembek, masuk kandang singa mengaum. Tapi anggo lambin ipatangkas hita, bani ayat 23 tangkas do ipatugah, mase sonai sikap ni Paulus. Mase ra Paulus ai songon halak Jahudi, songon halak na martitah, songon na lang martitah, songon halak na galek. Dia punya visi, dia punya misi. Haganupan ai ihorjahonni halani Ambilan Namadear. Jadi seng ase selamat ia tene. Ya. Songon si Jona ai, halani mabiar lintun ia. Iahapkonni lintun ai menjadikan dia selamat, hape adong do perkara lain na mambahen lang selamat ia. Paulus berprinsip sonai ai lang ase selamat. Lang ase sonang homa halak na saor pakonsi. Ya, jadi lang ase sonang halak Jahudi, lang ase sonang halak Yunani, lang ase sonang halak na galek pakon na legan, pakon na legan. Kehadiran ni Paulus bukan mau menyenangkan pendengarnya, tapi halani Ambilan Namadear do. Ambilan Namadear ai maningon ondos do bani ganup halak. Metoda on hita haganupan bani istilah-istilah teologi, bani istilah-istilah penginjilan ai ma na itandai hita dengan sebutan theologia in loco atau disebut dengan teologia kontekstual. Hita ganupan prinsip teologia kontekstual na ipraktikkon apostel Paulus, ai do kunci ni kesuksesan penginjilan ni Paulus. Janah ai do homa hotop kegagalan-kegagalan penginjilan, halani penginjil ai masuk dengan konsep kebiasaan pemahamannya sendiri. Dia tidak mau melihat kehidupan yang dia temui, dia tidak mau belajar tentang budaya orang yang dia temui, kebiasaan orang yang dia temui, dan menyinari itu semua dengan Ambilan Namadear, dengan firman Tuhan. Boi hatahononta, Paulus ai totap do mambaritahon Ambilan Namadear ibagas hasintongan. Tapi sekaligus dia melihat, belajar, memperhatikan pendengarnya. Dia tetap padaskon Ambilan Namadear ai dalam konteks pendengarnya. Domu hujai hita ganupan, adong piga-piga na boi gabe refleksi banta bani ambilan on tene. Tontu refleksi na parlobei ai ma domu hubani topik ni minggunta on, topik ni ambilanta, Naibata do hagogohanta. Tontu ai do na mendasari, ai do na mambahen Paulus boi bersikap songon jabolon, boi masuk hubani haganup komunitas, boi ia padaskon Ambilan Namadear Dan banyak orang yang bertobat, yang menerima firman Tuhan itu, haganupan ai halani hagogohon humbani Naibata do. Na paduahon, Paulus porsaya do Ambilan na Madear ai, firman itu, Injil itu, marhagogohon mengubah kehidupan ni halak. Age kehidupan ni halak Jahudi, age kehidupan ni halak Yunani, age kehidupan na galek. Tapi sekaligus do ia porsaya bahasa firman Tuhan itu, Ambilan na Madear ai, harus juga masuk hu bagas kehidupan ni halak na manangar. Hita ganupan, imasuki hita tahun pelayanan 2021. Na ija temani ai ma hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Persekutuan dan pelayanan yang berdampak, na iangkat humbani Kolose 1 ayat 10. Ija subtemani mangkatahon, menggerakkan warga jemaat untuk saling menopang dan menguatkan serta peduli di tengah-tengah pergumulan hidup. Ase songon kehadiran ni Paulus selaku halak na dob bebas imerdekahon Kristus, janah ipake gabe apostel. Kehadiranni i tongah-tongah hasadaon pakon pangidangion marbuahkon buah na madear. Pelayanannya adalah pelayanan yang berdampak. Haganupan ai, halani sirsir do ia patoruhkon dirini, gabe jabolon bani haganup. Tontu sonai ma homa hubanta haganupan. Secara khusus bani na sihol ipamasa hita pemilihan parhorja ni kuria. Prinsip utama na maningon tubuh ibagas dirita ai ma, seng hasurungan ai banta, ai na maningon do in. Bursik ma ahu, anggo seng huambilankon Ambilan na Madear. Jadi songon paranggelean ai, pandiloonta ai adalah sebuah keharusan mengambilankan, padaskon Ambilan na Madear. Tidak ada tawar-menawar pasal ai. Nini bani Johannes 3 ayat 30. Anggo ia patut do lambin banggal, tapi ahu lambin etek ma. Ai do prinsip ni apostel Paulus homa tene. Sai marbanggal ma goran ni Tuhan, halani pangidangion ni apostel Paulus, sonai age pangidangionta. Janah bani pangidangionta ai, pitah mangajamkon Naibata do hita, halani ia do hagogohon banta. Sibarjai ma hatorangan na boi padasan nami, ondos use hubani tulang Porhanger. Ya, terima kasih ma hubani pendetata tene. Na dob manangkasi hubanta poin-poin penting ambilan partonggoan bani tanggal 5 Februari. Paima ipadas hita, na poin na parlobei anggo boi namin, lang pala hita mangulaki ambilan. Halani domma ipatangkas pendetata ai poin na parlobei. Na paduahon, baen hita secara singkat padat ase boi bahat hita mambere kesempatan. Tene, halani semakin bahat hita mambere responta hubani hata ni Tuhan, sahali nari hita sedang marlajar hata ni Tuhan. Sedo marhitei pambotoh da, tapi mengenai responta menghargai hata ni Tuhan, dengan sada respon tanggung jawab sihol mandalankon hata ni Tuhan. Anggo secara pambotoh, haganup do hita boi patorangkon. Tapi on dalam sikap dengan rendah hati, hormat hubani hata ni Tuhan. Ya, jadi ai ma poin-poin penting, ase mari kita belajar, kita sedang sermon secara pengetahuan, lang pitah pengetahuan tapi respon sihol mandalankon, ai do ase boi hita martumbuh marbanggal ibagas pelayananta tene. Ya, jadi bere hanami panorang, ise humbanta na sharing, na manungkun, anjaha ia na mungkin boi melihat humbani cara pandang na legan, aha na dob ipatorang pendetata nakonai domu hubani goran ni mingguta, ai ma Naibata do hagogohanta. Ya, ibere hanami ma panorang. Ise humbanta. Ya, ise humbanta. Ya, paima. Lape dong tene Pak Ika? Belum ada, Bang. Iya, jadi an sungkun-sungkun pendeta nami. Naha do hita kan hanami ma misalni, contoh sederhana, hanami kan lang full timer. Nasiam full timer. Anggo ibandingkon hita songon si Paulus kan ibagas pardalanan hu Damsik, ijai ibagas kuasa na gogoh na banggal ia na sihol mangayak-ngayak halak na porsaya. Tapi i tongah dalan itangkap Tuhan, anjaha ijai ma itotapkon Tuhan ia, anjaha isuruh Tuhan ia na laho mangambilankon. Ai domma langsung ijalo si Paulus humbani Tuhan. Jadi songon hanami ma misalni na lang full timer. Naha do boi mangarusi bursik ma au anggo lang mangambilankon ambilan na madear. Halani anggo itorih hita bani Alkitabta, kata bursik anggo menurut Paulus, celakalah aku bahasa Indonesia, agak jarang. Ai ma kira-kira sungkun-sungkun pendeta. Jadi naha do au sebagai sahalak boi das atap on pitah bahagian ni si Paulus das on na benar-benar idilo Tuhan. Atap hubani ise dassa na boi mangkatahon bursik ma au anggo lang mangambilankon ambilan na madear. Ai ma sungkun-sungkun Bapa Pendeta, ai ma parlobei, paima dong hasoman parhorja boi manungkun na lain. Iondoskon nami ma hubani pendetata. Iya. Tarima kasih ma. Ya. Hita ganupan tontu sada pahara na maningon tangkas hubanta, ai ma bahasa maningon tubuh do lobei kesadaran i tongah-tongah dirita tene. Secara khusus sasintongni tulang hampir dos do age lang full timer pakon na full timer tene, ya. Na parlobei ai ma maningon sadar do hita bahasa memang Tuhan do na manangkap hita dengan caranya. Gabe apostelni, gabe parhorjani tene. Tongon, anggo ibandingkon hita pakon Paulus, secara basic teologia, ia pe halak na pentar do soal teologi. Bahkan dia itu doktor. Ya. Sangat paham tentang teologi, tentang Taurat, secara khusus pasal kejahudian. Halani pemahamanni ai do ase berapi-api homa ia laho memburu halak Kristen. Jadi dia punya pemahaman yang benar tentang Taurat itu, tentang titah ai, tentang kejahudianni ai, maka dia berprinsip, dia berpendapat bahwa di luar itu orang Kristen itu memang harus dihabisi. Tapi hita ganupan ada titik balik humbani haganupan ai. ketika Tuhan menangkap dia pada perjalanannya ke Damaskus. Tuhan menangkap dia, Tuhan mengubahkan dia. Sehingga mamungkah hunjai, sebagaimana dia militansinya mengejar-ngejar orang percaya ketika belum ditangkap oleh Tuhan, maka begitu jugalah militansinya mengabarkan berita keselamatan itu. Kesadaranni ai ma ihatahon tene, seng ia na melamar, seng ia na mangajuhon dirini, tapi na ipilih Naibata do. Tontu hita pe maningon sonai do, age pe secara konsep organisasi ada mendaftarkan diri, tene, menyebutkan diri. Ya. Oke, itu di awal bisa. Tapi harus ada perubahan. Harus kita sadari memang kita adalah orang yang memang na ipalar dassa. Kita hanya orang yang, aduh, ipalar. Ipanalom Naibata hansa. Sehingga dengan kesadaran kita hanya orang na ipanalom, ipanalar, maka ada keinginan memperbaiki diri, mengisi diri, memperlengkapi diri untuk tugas pelayanan ai. Anggo lang memang, ya, ra ma songon na sinobut tulang poranger tene. Maka kita akan suam-suam kuku melayani itu. Apalagi seng marupah tene. Ya. Anggo nami full time kan marupah do. Ya. Memang Apostel Paulus di kelang-kelang pelayanannya dia bekerja sebagai pembuat tenda dan lain sebagainya tene. Ya, itu konteks ni ma ai. Tentu sonari seng ai konteks ni seorang pelayan yang full time. Ya. Tapi paharan na penting dalam seorang pelayan ai ma, bagaimana kita menyadari bahwa memang kita adalah orang yang dipilih. Kita adalah orang yang ipanalom Naibata untuk pelayanan. Tontu anggo mulak do tong hita hujai, ya, maka tidak ada alasan bagi kita, satu, untuk menyombongkan diri, kedua, tidak memperlengkapi diri, mengisi diri, dan ketiga, tidak memiliki semangat ibagas na mangambilankon Ambilan Namadear ai. Mungkin ai ma na boi padas hanami, mungkin soal kesadaran-kesadaran dassa, soal pemahaman diri, bahasa memang sasintongni lang adong na patut hita i lobei ni Naibata, tapi ipapatutni do hita gabe juak-juakni. Halani ai tanggung jawabta, ketaatanta sebagai halak na dob ipapatut ai ma mangambilankon Ambilan Namadear ai. Terima kasih ma tulang poranger, tapadong masukan humbani hasoman na legan. Ya, terima kasih ma hubani pendeta nami. Ya, iondoskon hanami hubanta tene. Ya. Ise lobei hubani inang, Mama Wahyu, Benham, inang sama Sri Wahyuni. Bisa bersaksi sedikit, Pak? Iya, singkat ya, Nang. Silakan, Nang. Ini begini, semalam saya bertelepon dengan teman sama alumni sekolah dulu kan. Selama saya menjadi anak Tuhan selama ini, tidak pernah ada satu pun teman-teman saya yang berani mengusik saya gitu kan. Jadi kemarin ada teman menelepon saya menanyakan, "Kenapa kamu berubah jadi begini, begini?" gitu. Jadi saya ceritakan. Terus dia juga mengkhotbahi saya. Dan intinya begini, "Waduh, kamu sudah murtad ya. Mudah-mudahanlah," pokoknya ini intinya aja lah ya, setelah kami udah banyak bertekak gitu kan. mudah-mudahanlah kamu nanti dapat hidayah. Jadi saya bilang, justru saya sudah sekarang ini sudah mendapatkan hidayah dari Tuhan, saya bilang. Saya sudah mendapatkan jalan yang benar untuk Tuhan saya, saya bilang. Jadi seperti tadi, terus saya buat di status di FB saya kan. Jadi dia mengontek saya lagi, "Oh, hebat kamu ya, kamu sudah nggak bisa dirubah imanmu," katanya. "Udah kuat imanmu rupanya," katanya. "Pantas kamu kemarin dikhotbahi gitu panjang lebar pun sudah nggak mempan lagi," katanya. Ya, itulah karena saya sudah memang betul dapat hidayah dari Tuhan. Meskipun kalau mau bicara dulunya saya juga paling benci ngelihat anak Tuhan gitu kan. Jadi kalau sudah Tuhan panggil atau sudah Tuhan jamah, kita nggak ada yang bisa melawan. Saya bilang intinya itu. Saya bersyukur bisa menyaksikan kepada teman saya ini. Terima kasih, Pak. Iya, terima kasih bani Inang Mak Wahyu ya, kesaksian yang meneguhkan kita semua. Terima kasih, Nang, untuk kesaksiannya. Tetaplah memberitakan juga kesempatan kepada teman-teman grupnya Inang. Percaya kami. Ya, terima kasih. Ise use? Bani kakak, bahen ham, Kak. Kakak Martina. Ya, terima kasih. Saya tertarik kepada ayat 19 ini di sini. Ijai hatahon ijon, ai age pe bebas ahu humbani ganup halak, huparjabolon do diriku bani haganup, ase humbuei sidea dapot ahu. Nah, ini saya teringat kepada na ihatahon, berhubungan dengan apa yang dikatakan oleh Boto Verhanger, misalnya full timer dengan tidak. Saya pernah yang sangat berkesan sama saya itu full timer. Ya, mungkin banyak yang lain, tapi yang paling-paling berkesan sama saya itu Pendeta Mael sama Pendeta Ruslan. Nah, ini Pendeta Mael ini pernahnya sebagai pendeta di Seribu Dolok dulu, saya ingat. Halani bahat tumang kaum bapa na lang marminggu ge. Asal ari Minggu laho ma tong memancing. Anggo lang ipakter tuak. Nah, gati do pendeta on hudingat sapari laho hu pakter tuak, bukan berarti dia di situ minum tuak juga, tapi dia di pakter tuak itu ikut terlibat dengan orang-orang atau kaum bapak yang minum-minum di sana, tapi sambil dia, nah, maningku, marambilan dalam caranya sendiri. Ya, jadi ijai ihatahon ase iarahkon ma kaum bapak ini ke permingguan. Nah, ada lagi Pendeta Ruslan Saragi kalau nggak salah itu. Pernah juga di Seribu Dolok. Anggo i Seribu Dolok on kan bahat do kaum inang na marsutil. Dan lebih suka itu kalau sambil ngobrol, sambil marsutil, atau pe hu juma, sehingga lupa marminggu. Jadi laho do pendeta on hu juma-juma, marrohi kaum inang gitu ya, ase ra marminggu. Nah, sehubungan dengan ini sekarang, sonaha do caranta? Apalagi dalam konteks sekarang ini kita dalam COVID ini kan sudah hampir setahun ini kita tidak ke gereja lagi. Takutnya nanti kalau berkepanjangan ini COVID, lama-lama semakin di zona nyaman kita di rumah ini kan, sehingga malas untuk pergi ke gereja. Nah, sonaha do caranta, Bapak Pendeta, biar tersentuh itu semua jemaat itu. Jadi jangan sampai tidak punya keinginan lagi untuk bersekutu. Ai ma hu ahu, terima kasih. Ya, langsung ma. Jadi jelas sukun-sukun ni tene Bapak Pendeta nami. Ya, nasiam ma mambalosi. Ya, hita ganupan mungkin singkat hanami aha na sinobut ni Nanggi Martina Girsang, bagaimana sebenarnya metode pelayanan yang kreatif kontekstual, ya, banta secara khusus bani pandemi COVID-19 tene. Ya, memang on sada pertanyaan na maol do on, ya. Karena memang ada banyak faktor yang harus kita lihat, kita lengkapi. Ya. Pertama, ai ma, memang sudah ada teknologi yang mumpuni yang bisa kita pakai dalam pelayanan di tengah-tengah di mana kita dibatasi untuk berjumpa, beribadah langsung. Ya. Ai ma anggo i Medan on, ya, memang leader ai ma GKPS Padang Bulan tene. Ya, haganup do halak mengakui dalam pelayanan berbasis teknologi media, Padang Bulan itu telah jauh melangkah. Na paduahon, terkadang memang ai real do homa, ternyata juga ada juga tiba kita pada titik jenuh. Ya, beribadah, bersekutu melalui media tene. Ra do tiba hita pada titik kejenuhan homa. Ya. Makani ra do ilupat-lupati tene. Anggo rekaman ai, lang live streaming, ra do ilupati ibadah ai. Ya, masuk, ya. Lompat langsung tutup, ya. Ra do homa sambil ibadah, age live streaming, karena ada fasilitas yang lain juga di rumah mungkin, ra do homa kita akan lompat juga perhatian pikiran kita kepada yang lain. Memang sangat sulit do itu nih. Tapi boi do homa, bagaimana juga ada pelayanan yang lain yang bisa kita lakukan. Oke, kalau ada kita harus memang terbatas bersekutu, kenapa tidak ada persekutuan yang terbatas dengan protokol-protokol kesehatan yang kuat juga. Ya. Tontu ai banyak hal sasintongni na boi isuba hita, metode pelayanan kreatif yang kontekstual domu hubani na masa on. Ada banyak sebenarnya. Mungkin secara teknologi ada orang yang tidak mumpuni, tapi ada juga teknologi lain yang bisa manual yang bisa kita lakukan. Tontu ai perlu do kajian-kajian bagaimana juga pelayanan-pelayanan itu. Jadi on lang laho mangkatahon siapa yang baik, siapa yang tidak baik, siapa yang benar, siapa yang salah. Ya, bani piga-piga age i tongah-tongah resortta sudah juga dicoba ibadah tatap muka ini. Bagaimana memilah-memilah itu, bagaimana menjaga, dan memang ketika ada yang terpapar, maka konsekuensinya adalah juga ibadah itu harus ditutup 2 minggu ke depan. Tapi na ija pe hita ganupan, segala sesuatu metode pelayanan itu memang harus kita coba. Ya. Segala sesuatu metode pelayanan bisa kita diskusikan, bisa menjadi masukan bagi semua pelayan, masukan bagi PHMJ, masukan bannami selaku full timer, metode-metode pelayanan yang memungkinkan bisa kita lakukan. Songon hanami pribadi sebenarnya bukan hanya soal peribadatan itu yang kami takutkan. Paharan yang lebih besar sebenarnya dengan metode ibadah teknologi on, kemajuan teknologi informatika ini, maka teologi itu juga memasuki pasar bebas. Jemaat-jemaat bisa dengan gampang membuka teologi-teologi yang lain, pengajaran-pengajaran yang lain. Anggo bangku sandiri ada Ai do persoalan sibanggalan, huahapkon. Ya. Akan ada dogma-dogma yang lain yang mungkin bisa mengganggu pemahaman dogmatika ni pagori ni kuria, dogmatika kita selaku GKPS, ya. Karena memang haganupan pagori ni kuria ai bebas. Ya. Bebas membuka apapun, YouTube, tulisan, Facebook, dan lain sebagainya. Tentu ini juga menjadi sebuah PR hubanta. Halani memang kita juga yang disuruh menjaga itu. Pelayan itu disuruh menjaga itu, ajaran-ajaran itu. Sehingga lang halak na magou, na lintun hubani ajaran-ajaran na legan. Yang manakah itu? Tentu kita bisa memperbandingkannya dengan Alkitab, kita bisa membandingkan dengan ajaran-ajaran yang dipahami dan diakui oleh GKPS. Ya. Kita juga memiliki tugas yang berat soal itu ini. Jadi bahat do sasintongni PR-ta, bahat yang harus kita lakukan, bahat yang kita harus diskusikan, mencari metode-metode pelayanan yang memungkinkan yang bisa kita lakukan di tengah-tengah konteks pandemi COVID-19. Tentu hanami pe terbatas do kecakapan nami berpikir tentang itu, tapi semakin banyak orang berdiskusi, mengeluarkan pendapat, dan menganalisa, tentu kita akan semakin diperkaya dengan metode pelayanan yang kontekstual domu hubani na masa banta bani panorang on. Terima kasih ma, on do sonai hubani tulang Poranger. Ya. Ya, horas. Terima kasih. Boi. Silakan Pak Joy singkat ya. Poin-poin penting ya. Silakan. Iya. Pertama, prinsip Paulus tadi berarti kita memahami kalau dia sudah rela menjadi hamba bagi siapa saja, berarti artinya itu secara singkat, kalau Tuhan menghendaki apapun dia lakukan, tapi kita ingat tadi seperti yang dikatakan pendeta, supaya ase roh bahat ni na dapot au. Berarti supaya semakin banyak yang menjadi murid Kristus. Itu prinsipnya. Nah, baru yang kedua, untuk Mama Wahyu tadi, masih ada Mama Wahyu ya? Ya, bersyukurlah. Memang untuk penginjilan kepada yang Muslim itu banyak yang lebih berhasil adalah yang murtadin memang, seperti Mama Wahyu. Nah, jadi semangatlah Mama Wahyu. Kalau bisa belajar dari YouTube, ada pengalaman-pengalaman orang, ya, pengalaman-pengalaman para murtadin itu untuk melayani, ya, melayani yang teman-teman, apalagi sudah menelepon gitu, itu kesempatan kan sama Mama Wahyu untuk menyampaikan yang sebenarnya, yang jalan lurus itu kepada mereka. Nah, itu apa ya, apresiasi untuk Mama Wahyu supaya tambahkan persiapan Mama Wahyu, ya, belajar dari apa? Belajar dari YouTube, ada itu, ada Christian Prince, ada David Wood, macam-macam itu. Ada juga apa, para murtadin juga yang sudah bikin gereja, itu banyak itu ilmu-ilmu dari sana untuk melayani orang Islam. Yang terakhir, seperti yang disampaikan oleh KH Martina tadi, ini memang sudah lama mau saya sampaikan. Kalaupun dianggap orang ada kehebatan Padang Bulan, tapi dengan sistem live streaming yang sekarang, yang kalau kita absen pun berapa persen lah yang bisa mengikuti, soal dinginnya persekutuan, dinginnya ahap pamujion ai sonari pasti nggak bisa kita pungkiri, songon na tahun ni KH nongkan ai. Jadi sesuai hubani pertanyaannya, maka saya mengusulkan, ya, saya mengusulkan bagaimana kalau, ya, tiap sektor bikin Zoom, bikin Zoom partonggoan. Nah, entah sekali 2 minggu pun boleh lah. Nah, jadi jangan seperti selama ini saja. Kalau seperti selama ini saja, satu kali untuk enam sektor, dan kita pun tidak tahu entah macam mananya keaktifan orang. Jadi kalau dibuat Zoom per sektor entah sekali 2 minggu, nah, itu akan bisa memulihkan yang sudah dingin itu. Ya, aku yakin kalau dibiarkan seperti sekarang ini pasti dingin lah. Apalagi tidak ada apa kita, Tidak ada kemampuan kita untuk mengabsen atau untuk memeriksa, ya kan, sejauh mana keaktifan mengikuti live streaming. Maka saya usulkan harus Zoom ini, harus ada saling menyapa di antara jemaat itu. Jadi intinya usul, izinkanlah, buatlah, gerakkanlah beberapa orang di sektor untuk bisa mengasuh pertonggoan Zoom sektor. Apakah sekali 2 minggu atau macam mana? Ai ma lobei usul untuk nongkan ai. Terima kasih. Ya, terima kasih. Ya, baik, bani Bapak Ika, silakan Pak Ika. Ya, ada beberapa yang mungkin bisa saya sampaikan. Nah, parlobei, langsung ma lobei pasal Zoom nongkan ai tene. Jadi hanami sektor 4, minggu yang lalu, hari Minggu yang lalu, kami sudah Zoom sektor. Jadi rencana ke depan, satu kali 1 bulan kita akan Zoom sektor. Silaturahmi, saling bertapa, saling menyapa, dan sebagainya. Jadi memang dari sharing kemarin dengan anggota jemaat, memang apa yang disampaikan oleh Botou Boru Girsang nongkan ai itu adalah gambaran yang kelihatan, kenapa mereka tidak Zoom, kenapa mereka tidak mengikuti live streaming. Nah, ada beberapa yang kita dapatkan dari sana, ya. Nah, adalah yang menyatakan tadi seperti kata pendeta, saya kan beribadah di tempat lain, tidak hanya live streaming di Padang Bulan, katanya seperti itu, ya kan? Ada satu orang yang seperti itu. Bahkan sekolah minggu pun anak-anaknya tidak dibimbingnya, kan? Nah, jadi pada saat itu kita memotivasi mereka supaya setiap ibadah itu harus ngisi absen. Nah, ai ma mungkin, anjaha hanami PMJ siap do memfasilitasi hita haganupan sektor kalau ada yang ingin mengadakan Zoom per sektor. Ya, apakah itu hanya sebatas silaturahmi, marsombuh sihol, atau apapun namanya. Yang penting sebenarnya kita hangatkan lagi keakraban itu, ya. Terutama ada beberapa anggota baru selama pandemi ini, lumayan banyak juga anggota baru selama pandemi, ya, dalam 1-2 tahun ini, ya. Ai ma harapan nami, anjaha hanami PMJ, PHMJ siap untuk memfasilitasi, ya, dengan Zoom dari jemaat kita. Nah, berikut nih, dari teks ini memang banyak teladan-teladan yang harus kita ikuti dari Paulus ini, ya. Yang pertama tadi sudah disinggung porhanger kita, "Celakalah aku kalau tidak memberitakan Injil." Nah, cobalah kita bayangkan ini. "Celakalah aku kalau tidak memberitakan Injil." Bagaimana dengan kita? Kalau tadi porhanger bilang, apakah memang seperti full timer? Saya pikir ini kalau konteks daripada majelis, ya sikap kita itu haruslah sikap yang memberitakan Injil di mana pun kita berada. Apakah dalam kita mengajar misalnya, kalau kita profesi kita sebagai guru atau dosen misalnya, bisnis kita juga itu haruslah mencerminkan Injil itu gitu ya. Nah, jangan kita sebagai pelayan boro-boro memberitakan Injil, justru kita yang merusak Injil itu. Itu kan sudah bahaya gitu ya. Tapi Paulus di sini katakan, "Celakalah aku kalau tidak memberitakan Injil." Nah, ini adalah teladan saya pikir, terutama bagi kita yang sebentar lagi akan memasuki pemilihan apakah jadi syamas atau jadi sintua yang ditabalkan, kan begitu. Ya. Nah, ini perlu kita renungkanlah, dan bahkan untuk kita juga yang sudah ditabalkan ini, yang sintua. Nah, supaya memang dalam setiap hidup kita, setiap aktivitas kita, kita harus di dalam Injil itu, ya. Ai ma na paduahon, na partoluhon, bani ayat 19, bani terjemahan bebas dikatakan, bahasa Indonesia sehari-hari, "Saya ini bukan hamba siapa pun, saya bebas," ya kan? "Saya bebas, aku bebas dan bukan milik siapa-siapa." Jadi, terpikir au, sebagai hamba Tuhan, sebagai pelayan Tuhan, majelis, kita ini jangan memposisikan diri kita sebagai milik pihak tertentu gitu, atau kelompok tertentu. Nah, ini mungkin poinnya di sini. Itu makanya kalau full timer itu tidak bisa masuk menjadi anggota partai politik, kan begitu. Karena begitu masuk dia ke satu partai, berarti sudah menjadi lawan partai yang lain. Nah, kan begitu ya. Jadi kita pun barangkali menjadi majelis, jangan kita mengambil posisi kita menjadi kelompok tertentu ya di gereja itu kan, atau di dalam komunitas itu kan pasti ada kelompok-kelompok itu. Ya, pasti ada kelompok-kelompok. Tapi sebagai hamba Tuhan di sini Paulus mengajarkan, saya ini bebas loh menentukan ke mana pun aku kelompokku, tetapi aku tidak mau. Supaya apa? Supaya aku bisa memenangkan sebanyak mungkin orang, ya kan? Bisa diterima semua orang. Nah, ini juga mungkin sebagai teladan bagi kita, bagaimana supaya kita bisa menjangkau semua orang, berarti harus bisa kita diterima di setiap kelompok. Bagaimana supaya bisa diterima di setiap kelompok? Berarti jangan kita mengikatkan diri dalam kelompok tertentu. Nah, ai ma nuhur nami. Terima kasih. Jadi masalah na sonai holi boi do irapatkon hita i rapat majelis tene. Masalah saran-saran na dob na sonai ipadas anjaha domma irespon wakil porhangerta. Ya, na mangihut, 5 menit nari untuk sesi manangkasi partonggoan na parlobei, dong pe panorang 5 menit nari. Dong bani chatting, Pak Ika? Bani YouTube? Ada, Bang, dari YouTube, Bang. Ya, basahon ham lobei, Pak Dela. Dari Samas Remon, pertanyaan kepada Bapak Pendeta, bagaimana strategi GKPS dalam beradaptasi dengan dunia digital yang mau tidak mau harus gereja hadapi supaya Injil juga sampai ke generasi yang kecanduan gadget? Yang kedua, bagaimana mengkontekstualkan Injil pada masa sekarang? Udah, Pak Dela. Ya, endoskon nami bani pendeta dong dua sukun, strategi GKPS. Na paduahon mengkontekstualkan Injil dalam masa sonari. Ya. Ya. Terima kasih ma. Mungkin pertanyaan besarnya ai ma, penginjilan dalam bingkai kontekstual tene. Ya, kontekstualta ai ma kita berada pada teknologi 4.0. Atap yang terbaru adalah 5.0. Janah hita ganupan maningon porsaya do hita bahasa Injil itu bisa menjawab setiap zaman. Injil itu adalah jawaban dari setiap konteks kehidupanta sepanjang zaman. Maka Injil itu tidak pernah ketinggalan. Dia selalu bisa masuk, bisa menjawab semua konteks kehidupanta. Tentu halani Injil itu harus disampaikan oleh personal, oleh pribadi, maka yang menjadi titik pekerjaan terbesar kita adalah sonaha do hita mempersiapkan setiap pribadi itu, atau dalam konteks GKPS, bagaimana GKPS itu mempersiapkan strateginya, penginjilannya dalam konteks digitalisasi bani panorang on. Bagaimana Injil itu disampaikan dalam konteks sekarang. Ya, hita ganupan, ya tentu teknologi itu juga dipakai Tuhan sebagai alat pelayanannya. Dan GKPS juga sadar bahwa GKPS itu harus memakai teknologi itu dalam pelayanannya. Tontu ai sadar be do hita tene, kita paham betul. Age pe untuk sampai hujai, adong pahara-pahara, ada hal-hal yang memang harus dipersiapkan. Ya. Tontu yakin do hita, age au pribadi yakin, GKPS juga berpikir tentang strategi pelayanan GKPS dalam konteks digitalisasi on. Age pe na paduahon, age pe hita masuk dalam konteks digitalisasi, tapi saya juga yakin ada juga banyak perkara yang tidak bisa digantikan oleh itu. Ada banyak perkara yang tidak bisa juga digantikan oleh digitalisasi itu. Songon persekutuan. Age pe memang untuk sesaat kita bisa bersekutu melalui Zoom meeting songon kita sonari. Tapi kan rasanya pasti beda. Ya. Dampaknya ke pribadi kita pasti beda juga ketika memang persekutuan itu memang bisa kita lakukan. Age pe lang adong jaminan ketika kita bersekutu langsung, tatap muka, ya, face to face, saling melihat mata, saling melihat wajah, itu juga belum bisa menjamin kualitas persekutuan kita menjadi baik. Lang homa. Dan juga tidak bisa juga kita katakan kualitas persekutuan melalui media digital on, Zoom meeting on, rendah, lang boi homa. Tapi na jelas, ada juga, artinya sonon, semua potensi itu sebenarnya harus kita manfaatkan, baik digitalisasi, teknologi, dan juga persekutuan pelayanan yang manual dengan tatap muka. Tentu dua strategi itu harus kita manfaatkan. Tapi tentu mengikuti teknologi, ya, ini ijon do wapengta na ahli ai juga bukan hal yang mudah, ya, dan murah. Itu harus kita sadari juga. Tentu yang penting ada prinsip, kita mau belajar, kita mau mengikuti teknologi itu, kita sadar teknologi itu bisa mempermudah, bisa menjangkau lebih luas pelayananta. Itu kita harus sadari. Dan GKPS juga sadar akan itu. Dan dalam program Renstra-nya juga GKPS melihat itu sebagai sesuatu peluang kemungkinan dalam pelayanannya. Tapi songon disebut hanami, itu bukan hal yang mudah, itu bukan hal yang murah, maka kita harus mempersiapkan diri. Ai ma na boi ibalosi hanami pasal kontekstualisasi pelayanan di era digital dan di era pandemi COVID-19 on. Terima kasih, on do sose hubani tulang Poranger. Ya, terima kasih ma. Jadi, lang pala ipaganjang hita, panorangta domma das ase itoruskon hita hubani sitangkasanta bani tanggal 14 Februari, ai ma sibasahon 2 Raja-raja 2 ayat 1 das hubani 12. Ya, dear. Buka hita bahan sibasahon tanggal 14 Februari. Tarsurat humbani 2 Raja-raja bindu 2 ayat 1 das hubani 12. Tarangkat si Elias hu nagori atas. Sanggah na sihol alopon ni Jahowa si Elias hu nagori atas, marhitei halisungsung, bingkat ma si Elias pakon si Elisa hu Gilgal. Dob ai nini si Elias ma hubani si Elisa, tading ma ho ijon, ai isuruh Jahowa do ahu laho hu Betel. Tapi nini si Elisa ma, songon sintong ni manggoluh Jahowa, anjaha manggoluh homa ham, seng anjai tadingkononku ham. Jadi tuad ma sidea hu Betel. Dob ai luar ma susian ni nabi na i Betel marayak si Elisa, nini sidea ma hubani, domma ibotoh ham na sihol angkaton ni Jahowa ma tuanmu sadari on hun lambungmu? Jadi nini ma, Eak, domma hubotoh, sip ma ham. Nini si Elias ma use hubani, Mahua tading ma ho ijon, Elisa? Ai isuruh Jahowa do ahu hu Jeriko. Tapi nini si Elisa ma, Songon sintong ni manggoluh Jahowa, anjaha manggoluh homa ham, seng anjai tadingkononku ham. Jadi das ma sidea hu Jeriko. Dob ai roh ma susian ni nabi na i Jeriko marayak si Elisa, nini sidea ma hubani, Domma ibotoh ham na sihol angkaton ni Jahowa ma tuanmu sadari on hun lambungmu? Jadi nini ma, Eak, domma hubotoh, sip ma ham. Nini si Elias ma use hubani, Mahua tading ma ho ijon? Ai isuruh Jahowa do ahu hu Jordan. Tapi nini ma, Songon sintong ni manggoluh Jahowa, anjaha manggoluh homa ham, seng anjai tadingkononku ham. Jadi rap mardalan ma sidea na dua ai. Dihut do homa 50 halak humbani susian ni nabi ai laho, tapi mandaoh-daoh do sidea jongjong humbani sidea. Sanggah na das ai na dua nabi ai i topi ni bah Jordan. Dob ai ibuat si Elias ma mantelni, isorpih ma ai, dob ai ibokbokkon ma hu bah ai, gabe manilah ma bah ai hu bornoh pakon hu buntu. Jadi boi ma sidea na dua mandipar bani na horah. Jadi dob mandipar sidea, nini si Elias ma hubani si Elisa, Pangindo ma hubangku barang aha do sibahenonku bam, paima tarangkat ahu hun bam. Nini si Elisa ma, Dua lompit ma namin humbani tonduymu sogop hubangku. Nini si Elias ma mambalosisi, Na borat tumang do na pinindom ai, ai pe anggo idah ho do tarboan ahu hun lambungmu, sai dapot ho ma ai, tapi anggo seng idah ho ahu, seng dapot ho ai. Jadi sanggah na mardalan ai sidea anjaha marsahapi, tonggor ma, roh ma sada gareta apuy pakon huda apuy, manirang sidea na dua. Jadi naik ma si Elias hu nagori atas marhitei halisungsung. Dob ididah si Elisa ai, dilo-dilo ma ia, Bapa, bapa, gareta ni Israel pakon siajak hudani. Dob ai seng ididah be ia. Dob ai ibuat ma hioni, anjaha iribaki ma ai bolah dua. Sibarjai ma dasni. Ita ganupan, anggo ibasa ita kitab 1 Raja-raja, das hubani 2 Raja-raja bindu 25, on ma sada karya sahalak penulis na berbakat pakon kreatif, mambahen kitab Raja-raja on seragam ibagas pandangan teologisni ampa cara penyajian na khas pasal sejarah Israel. Jadi iperkirahon na manuratkon buku Raja-raja on manggoluh bani akhir sejarah harajaon Juda, kira-kira tahun 590 sebelum Masehi. Jadi bani kitab on tarida adong perhatian khusus hubani Elia atap i bani Bibelta Elias, hubani Elisa, pakon nabi na legan. Pakon tarida ijon marhitei kitab Raja-raja, adong pandangan profetik atap kenabian ni penulis. Jadi anggo bani mungkahni ibasa ita kitab 2 Raja-raja, isuratkon do bahasa Raja Ahab domma marujung goluh. Tapi istrini manggoluh ope. Tapi Elia ijon hadir sebagai sahalak nabi atau panurirang na menentang keras pasal agama Kanaan na manomba hubani Baal-Baal. Jadi sadokah Izebel parinangon ni Raja Ahab manggoluh, tontu adong pe pergumulan ni nabi-nabi, bagaimana sidea tetap menentang hubani sisombah Baal-Baal. Jadi masuk kita bani haturangan ni teks. Dob piga-piga dokah Nabi Elias atap Elia mangidangi bangsa Israel, boi ibasa ita bani 1 Raja-raja bindu 17 das hubani 19. jumpah ma panorangni, marronti ma atap berakhir ma panorang ni Elias sebagai nabi. Marhitei bani ayat 1, sihol alopon ni Jahowa ma si Elias hu nagori atas, marhitei halisungsung atau marhitei angin badai. Jadi ijon si Elisa na ianggap sebagai niombah secara ideologi, mangahapkon bahasa marsirang ma hape ia pakon guruni. Marsirang ma hape Elias pakon si Elias. Janah tarbogei do ai, anggo das ma Elias hubani ianan, das hu Betel, hu Jeriko, mintor tartangar do ai, ipatugah nabi-nabi na dong ijai hubani si Elias. Mangkatahon, domma iboto ham, na sihol angkaton ni Jahowa ma tuanmu, atap gurumu, mangkatahon Elias, sadari on hun lambungmu, boi basa hita bani ayat 3 pakon ayat 5. Jadi balos ni si Elisa ijai, ai ma, domma huboto. Sip ma nasiam. Jadi bani ayat 3 pakon ayat 5. Jadi sada sisi, pernyataan on mengekspresihon ada rasa sedih ni Elisa untuk patorangkon ai bani perpisahan ai. Tapi ijai ihatahon, domma huboto. Jadi boi do balos ai patuduhkon borat ni uhur ni Elisa mandompakkon parsirangan pakon guruni, pakon Elias. Porini pe, seng dong sada pe humbani susian mambotoh mase Elias sihol ialop Jahowa naik hu nagori atas. Tapi tetap do sidea satia mambalosi parsuruon ni Jahowa laho mangidangi bangsa Israel. Paima iboan ia hu nagori atas. Jadi ganup sihol borhat Elia mangidangi, ihatahon Elia do hubani Elisa. Boi basa hita bani ayat 6. Bani ayat 4. Mahua tading ma ho ijon, Elisa? Ai isuruh Jahowa do ahu hu Jeriko. Nai do torus ihatahon Elias dompak Elisa. Tading ma ham, lang pala dihut. Isuruh Jahowa do ahu hu Jeriko, hu Jordan, bani ayat 6. Jadi hata on, hata ni si Elias on sedo mangkatahon sihol ma sahalakni mangidangi. Sedo mangkatahon one man show ia. Sedo mangkatahon uhur-uhur ni si Elias hubani Elisa. Tapi boi do homa ida hita laho mangidah sonaha loyalitas ni Elisa dompak guruni, dompak tuanni. Jadi sebagai sahalak susian atap jabolon ni Tuhan na satia, memang bapa inang, holong tumang do uhur ni si Elisa dompak Elias. Marsura-sura do, anggo rosuh do, anggo harmonis do hubungan ni guru pakon susian, marsura-sura do Elisa ase totap riap mangidangi pakon guruni. Jadi tarida do ai marhite balos ni na tetap konsisten. Ida hita tolu hali ma ihatahon tading ma ham ijon, Elisa, tolu hali ma homa ibalosi Elisa balos ni ai marhite balos na konsisten. Bani ayat 2, bani ayat 4, pakon ayat 6. Ihatahon, songon sintong ni manggoluh Jahowa, anjaha manggoluh homa ham, seng anjai tadingkononku ham. Bukankah itu sebuah balos, sebuah pernyataan na konsisten? Jadi sedo songon na marbija ia ijai, sedo songon na marsumpah ia si Elisa ijai, tapi pataridahkon bahasa haganup horjani ai ma buah ni haporsayaonni hubani Jahowa. Nai ma hasatiaon ni sahalak susian dompak guruni, dompak si Elias. Sehingga anggo tolu hali ma marbalos, tolu hali ma marsukun, tolu hali marbalos, itu adalah pataridahkon sebuah ketegasan. Lang dong be ragu sahalak susian anggo taridah sampai tolu hali marbalos. Jadi hita ganupan, halani ai iirikkon si Elisa do Elias hu selatan, ai ma hu Gilgal, bani ayat 1, hu Betel, bani ayat 2 das bani 3, hu Jeriko, das hu Jordan. Iirikkon do torus guruni ai, laho mambalosi parsuruon ni Jahowa. Jadi ijai boi idah kita bagaimana Tuhan menuntun Elias untuk melakukan kunjungan terakhir kepada para nabi yang berada di setiap tempat na sihol ikunjungi ai. Jadi ijai kota Gilgal, Betel, Jeriko, pakon Sungai Jordan. Nah, pasti on, opat kota on menggombarhon kota na sangat penting dalam sejarah Israel. Termasuk kota Jeriko ai salah sada kota penting di sepanjang jalur perdagangan dari timur menuju Palestina, termasuk kota tertua di dunia. Na ija dong bangunan-bangunan kuno ijai tene. Das hubani Sungai Jordan, itu sungai terpanjang dan terpenting di Palestina. Jadi kalau kota Gilgal itu terletak beberapa kilometer di sebelah utara Betel, nah ijai ma parlobei halak Israel mengadakan perjamuan Paskah yang pertama. Jadi kalau mereka sampai di kota Gilgal, maka mereka akan diingatkan bahwa mereka pernah dibebaskan dari Mesir menuju Kanaan dan mereka pernah berhenti di kota Gilgal. Jadi hita ganupan, adong homa ijai 50 halak susian ni nabi ai na gogoh untuk tetap mangirikkon sidea, tapi ijin roh ijai Elias, Elisa, mandaoh-daoh do sidea. Jongjong humbani sidea sanggah das ma dua nabi ai i topi ni bah Jordan. Jadi idah kita bani ayat 8, ibuat si Elias ma mantelni, isorpih ma ai, dob ai ibokbokkon ma hu bah ai, gabe manilah ma bah ai hu bornoh pakon hu buntu. Jadi boi ma sidea na dua mandipar bani na horah. Jadi ijon peran ni mantel atap jubah ni si Elias ai, ai ma hanya sebagai hitei, alat kekuasaan. Peranan ni ai tarida sanggah membelah, manilah bah Jordan sehingga mereka boleh menyeberang. Hunjon idah kita, bahasa ibere Naibata do kuasa hubani Elias, laho mambahen tanda halongangan songon na binahen ni si Musa sanggah i Masir. Jadi dob mandipar sidea bani ayat 9 idah kita, Bapa Inang, ihatahon si Elias ma hubani Elisa. Ibotoh ni bahasa tongkin nari mando sidea boi pajumpah, ihatahon ma bani Elisa, pangindo ma hubangku, barang aha do sibahenonku bam, paima tarangkat au hun bam. Jadi hunjon idah kita, Bapa Inang, hagogohon ni Israel ai itu terletak bani Naibata. Marhitei sipambobai ni na totap orot, totap saleh, totap mabiar dompaksi. Sedo terletak bani tentara ni Israel na hebat ai. Janah anggo adong para nabi itu adalah menggambarkan pertahanan Israel yang sejati. Jadi ijon sanggah ihatahon Elias dompak Elisa, pangindo ma hun bangku, barang aha na sibahenonku bam. Jadi Bapa Inang, Elias pasti sadar bahasa dialah ahli waris pelayanan humbani si Elias atau Elia. Makani na pasti dia sebagai seorang susian, dia ingin meminta sebagai pewaris kenabian, pewaris pelayanan humbani guruni. Makani ipangindoni bani ayat 9, dua lompit ma namin humbani tonduymu sogop hubangku. Ai ma pangindoan ni si Elisa dompak si Elias. Jadi dia mangindo dua bagian, dua lompit tonduy roh ni Elias. Artini, ia mangindo ase Tonduy hagogohon, vitalitas, energi ampa kuasa na imiliki Elias, sogop ma hubani si Elisa untuk melanjutkan estafet pelayanan. Jadi domu hujon, di Israel memang ijia, Bapa Inang, anak laki-laki pasti menerima satu bagian dari milik ayahnya. Tapi kalau anak sulung itu mendapat dua bagian. Jadi sebagaimana anak sulung, Elisa na ianggap sebagai anak secara ideologi meminta kepada Elias dua bagian dari kuasa Elias. Boi basa hita holi bani 5 Musa 21 ayat 15 das hubani 17. Jadi memang berat do pangindoan ni si Elisa on. Halani na boi mangondoskon kuasa hubani sasalak jolma, ai wewenang ni Naibata do. Wewenang ni Naibata do na boi pabangkitkon sasalak jolma gabe juak-juakni. Jadi sedo wewenang ni si Elias ai. Jadi makani anggo ibandingkon hita bani Markus 10 ayat 41 isobut ijai. Na mambahen hundul i siamunku atap i siambilouhu, seng saguru bakku ai, tapi bani na dob tinontuhon hinan do ai. Jadi itu adalah wewenang Allah. Halani ai ipatugah Elias ma balosni, nini ma dompak si Elisa, anggo idah ho tarboan hun lambungmu au dob naik hu nagori atas, dapot ma pangindoanmai, jumpah ma pangindoanmai. Tapi anggo lang ididah ham tarboan au hun lambungmu, seng dapot, seng jumpah pangindoanmai. Bani ayat 10. Jadi bani ayat 11, sanggah mardalan sidea, sanggah marsahapi sidea, roh ma sada gareta apuy pakon huda apuy manirang sidea na dua. Jadi naik ma si Elias atap Elia hu nagori atas marhitei halisungsung, marhitei angin badai. Anggo Bibel bahasa Toba i marhitei haba-haba. Jadi kereta yang ditarik oleh kuda itu digunakan pada masa perang dan itu merupakan transportasi tercepat pada masa itu. Boi basa hita bani 2 Raja-Raja 13 ayat 14. Jadi hunjai tarida. Anggo naik Elias hu nagori atas, ai pataridahkon domma salosei misini i tonga-tonga ni bangsa Israel. Usih do ai songon parnaik ni Henok. Ibasa hita Henok ai mas marparlaho marhasoman Naibata, marhasomankon Naibata, sahalak na totap mambalosi Naibata das umurni hubani 365 tahun. Ia ma homa sada tokoh bani Perjanjian Lama na naik hu nagori atas. Boi basa hita bani 1 Musa 5 ayat 24. Jadi parnaik ni si Elias on pe songon parnaik ni Tuhan Jesus do homa. Pataridahkon domma salosei misini i dunia on lah. Tapi anggo Jesus pori naik hu nagori atas, sedo sebagai perpisahan ai banta, sedo itadingkon hita yatim piatu, tapi dong tujuanni ai ma laho pasirsirhon ianan hubani halak na porsaya sadokah ni dokahni. Jadi bani ayat 12, sanggah Elias naik hu nagori atas, si Elisa ijon idah hita dilo-dilo. Ihatahon, "Bapa, bapa." Idiloni ma si Elias ai marhite goran bapa. Gareta ni Israel pakon siajak ni hudani. Tapi anggo idah hita Alkitab lebih jelas. Si Elisa ai manobut, "Bapakku, bapakku. Kereta Israel dan orang-orangnya yang berkuda." Jadi dong bapakku ni. Jadi anggo bahasa Toba i, "Oh damang, damang." Tapi Alkitab, "Bapakku," nini, "Bapakku." Jadi pandiloon na manggambarhon bahasa nai ma hubungan ni sidea na orot tumang. Hubungan ni sada bapa pakon niombah, sada guru pakon susian na harmonis, na seng dokah. Jadi dob tarangkat ai baru lang taridah be, seng didah si Elias, si Elisa be wujud ni si Elias ai. Dob ai idah hita proses ni, dob tarangkat si Elias hu nagori atas, ibuat si Elisa ma hiouni, iribaki ma ai bolah dua, dob ai ibuat mantel ni si Elias na madabuh hubani, mulak ma ia anjaha jongjong ma ia i topi ni bah Jordan. Ilibaskon ma mantel ai, jubah ni si Elias ai hubani bah Jordan, anjaha nini ma bani 14, ija do na ni Jahowa, Naibata ni si Elias? Jadi dob ilibas bah ai, manila ma bah ai hu bornoh pakon hu buntu, jadi mandipar ma si Elisa. Jadi hita ganupan, mantel atap jubah ni si Elias ai menandai Elisa sebagai orang yang mendapat kuasa. Ondos ma bani Elisa kuasa pakon hanabion ni na imiliki si Elias dob naik ia hu nagori atas. Jadi porini pe ihatahon, ija do na ni Jahowa Naibata ni si Elias? Jadi ai bisa berupa keluh kesah. Keluh kesah sahalak susian na baru manjalo sebuah tugas yang besar. Tapi ai boi isobut homa bani kitab na legan, boi iulaki use keluh kesah ai tene. Idah, dob ididah susian ni nabi na i Jeriko, hun dipar ni bah Jordan, bahasa terbelah ma bah Jordan ai, marhite tanda halongangan na binahen ni si Elisa, ihatahon sidea ma bani ayat 15. Domma sogop tonduy ni si Elias hubani si Elisa. Domma sogop tonduy ni si Elias hubani si Elisa. Dob ai ialo sidea ma ia, anjaha marrogop hu tanoh laho manombahsi. Jadi halak na adong i dipar ni bah Jordan ai gabe susian ni si Elisa. Hagogohon ni si Elias domma iondoskon hubani panggantihni, ai ma Elisa. Jadi ai parenta ni Naibata hubani Elias, laho maminaki Hazael ampa Jehu bani 1 Raja-raja 19, bani 2 Raja-raja 8 ayat 13 mencatat bahasa Elisa do na mandalankon paminakion ai. Jadi parentah na awalni ai maningon iminaki si Elias, ternyata dicatat bani 2 Raja-raja 8 ayat 13, si Elisa do na mandalankon paminakion ai, dob posi ai. Jadi bani ayat 16 das hubani 18, idah hita nongkan sonaha pengakuan ni susian na mangidah tanda halongangan i bah Jordan ai, i dipar bah Jordan ai. Idah, ihatahon sidea ma bani ayat 16. Tonggor ma, adong do na mangkasomani juak-juakmu on 50 halak na gogoh, mahua ma suruh sidea mangindahi tuanmu. Artini suruh mangindahi si Elias, alani lang idah sidea. Pitah si Elisa do mangidah tarangkat si Elias ai nongkan hu nagori atas. Jadi suruh ma 50 halak untuk mangindahi si Elias tene. Jadi hita ganupan, ihatahon sidea ra na iboan ni Tonduy ni Jahowa do ia. Anjaha ra do idabuhkon ia i atas ni sada dolok ampa sada bangunan. Tapi isobut si Elisa ma pengakuan ni susian na i dipar ni bah Jordan ai. Ulang suruh nasiam sidea, bani ayat 16. Jadi boi do hatahonon on, goranni ma jolma. Di balik rasa penasaran, lang taridah idah sidea guru ni si Elisa ai ma si Elias, isuruh ma 50 halak na gogoh untuk mandarami. Tapi nini si Elisa, ulang suruh nasiam sidea. Tapi halani ielek-elek, ielek-elek, 3 ari ma dokahni na 50 halak na gogoh on mandarami ija do tuan atap guru ni si Elisa ai, na margoran si Elias. Tapi tolu ari dokahni seng jumpah sidea. Sadani domma naik hu nagori atas. Ida hita bani ayat 17. Jadi sanggah mulak sidea, si Elisa domma tading i Jeriko, manobut hubani na 50 halak ai. Ai lang domma huhatahon hinan bani sidea. Ulang suruh nasiam sidea lahon. Hita ganupan, aha na boi ida hita marhitei hahonaan ni teks ambilan on. Na parlobei, bani perjalanan sebuah gereja, adong do isobut estafet pelayanan. Estafet pelayanan iwariskon do ibagas na gok damei ampa sada ni uhur. Na sihol ilanjutkon, sihol ikembangkon bani perjalanan sebuah gereja untuk manguduti kepemimpinan pakon pangidangion. Tapi persoalanni, estafet pelayanan gati mangkorhon borit ni uhur, partinggilan, pakon post power syndrome. Anggo lang torsa ipersiapkon sanggah mangondoskon estafet pelayanan. Kan i anggo i resort dong do na isobut ai memori serah terima. Ijai ma ipersiapkon aha na sihol ilanjutkon na manggantikonsi. Tapi perikop on memang lang pataridahkon adong partinggilan antara Elias pakon Elisa. Halani horja hanabion na dong bani sidea mardalan do ibagas na dear. Horja hanabion on pe gati do iarusi kuria bani jaman on, gati do ipraktikkon sebagai sebuah kekuasaan. Boi bandingkon hita Raja Herodes pakon Absalom mangkorjahon horja na jahat untuk merebut sebuah kekuasaan. Namin ulang ma terjadi ai i tonga-tonga ni kuria ketika terjadi periodisasi, ketika terjadi estafet pelayanan, estafet pangidangion. Na paduahon, balosi hita ma pandiloon na humbani Naibata na dob ondos banta. Atap na sihol ondos bani kuria sanggah mangadongkon pemilihan siamas pakon sintua bani bulan na roh. Balosi hita pandiloon ai ibagas prinsip. Domma ipilih Naibata. Domma isuruh Naibata. Tontu hajongjongonta ai ma sebagai seorang utusan ni Naibata. Hajongjongonta sebagai sahalak juak-juak ni Naibata. Na ipilih, ipanalom, ipabangkit laho mambaritahon, mangambilankon ambilan na madear. Marlaku ma prinsip sisonai ai bani ganup lahoanta, profesinta, parsahapta, panlangkah, pangabak, kehadiran age kepemimpinanta. Marlaku ma ai, ijin ihorjahon hita tugas ampa tanggung jawabta, ijin ma idingat hita, na isuruh Naibata do, na itodo Naibata do, na ipanalom Naibata do. Jadi halani ai na ulang terjadi ibagas kepemimpinan pelayananta mangkorhon haputusan na lang mangkargahon parsuruon ni Jahowa. Na ulang terjadi ibagas kepemimpinan pelayananta mangkorhon haputusan na lang romban hubani harosuh ni Naibata halani adong kepentingan sepihak, halani hauntungon, halani unsur family pakon na legan. Jadi suruhan ni Naibata do hita, Bapa Inang. Ampa na sihol ipilih pongkin nari. Idalankon hita ma ai romban hubani parsuruhni. Sedo uhur-uhurta sebagai sipambobai, sebagai juak-juakni. Na patoluhon, domu hubani goran ni minggu, Estomihi, artini, sai Ham ma na gabe batar-batarhu. Ia ma, Bapa Inang, baen hita gabe batar-batarta, sadokah manggoluh hita romban. Atap pe na idompakkon hita suka duka kehidupan suka duka pelayanan, totap ma baen hita Ia gabe batar-batarta. Ulang bergeser mangajamkon hagogohon, hapentaran, age porlu ai untuk melengkapi, memfasilitasi haganupan pelayananta. Halani anggo iajamkon hita hagogohonta, holi loja hita, terjadi ma songon na 50 halak na gogoh ai. Idarami sidea ma si Elias, hape lang ijin be ia. Ai ma halani lang idah sidea nongkan na tarangkat do si Elias ai hu nagori atas. Jadi ulang idarami na lang dong be. Jadi ai ma na boi ipatorang hanami untuk bahan sibasaon tanggal 14 Februari. Ionuskon nami bani tulang porang. Terima kasih. Ya, terima kasih ma Inang. Nah, dong tolu poin nakona ipadas Inang Pendeta tene anggo icatat hita bani susu goratta bei. Nah, sonari boi kembangkon hita aha na gabe sukut-sukutta, na gabe kesaksian secara singkat padat bani panorang on. Halani waktutta sonari domma jam 6.55, iahapkon hita jam 7.20 domma salosai holi parsermonanta. Ya, bere hanami panorang. Ise humbanta? Ya. Paima lape dong na lain Inang Pendeta, hanami mangidah songon on. Goran ni topik mingguanta kan juak-juak ni Tuhan na satia. Age pe nakona igoran ham Estomihi memang, domma ipatorang ham. Au hubangku, sada hal na luar biasa do penghargaan ni Tuhan hubani si Elia, ase ia naik ke surga tanpa melewati kematian. Jadi anggo itorih hita bani Matius 17, ijai dong dua juak-juak mewakili Perjanjian Lama, Musa pakon Elia, marsahap pakon Tuhan Yesus. Nah, sukun-sukun sonari, ise do na menilai sahalak juak-juak ni Naibata na setia? Hita do, misalnya songon on, ah, setia ma na idah sintua ai, pendeta ai, atap na paduahon, aha do indikator sahalak juak-juak na setia ibagas pelayananni? Ya, terima kasih. Iondoskon hanami bani Inang Pendeta. Ya, terima kasih. Tulang-tulangin bani sukun-sukun ni ham. Ya. Memang lang haganupan tokoh na mapansing atap tokoh Alkitab atap orang-orang kudus isobut na naik hu nagori atas tanpa melalui kematian. Jadi ai ma i Henok nongkan pakon Elias. Jadi romban hubani topik minggu, juak-juak ni Tuhan na satia. Nah, aha do indikator ni juak-juak na satia, anjaha ise do na menilai sahalak juak-juak na satia? Jadi hita haganupan, sada juak-juak na satia tontu mulak use hubani awal sanggah iahapkon hita bahasa na ipilih janah ipanalum Naibata hita gabe hasomanni sahorja, gabe juak-juakni na laho mandalankon misi i tongah-tongah ni dunia on. Tontu sebagai sahalak utusan, sahalak suruhan, kita harus loyal do hubani ise na marsuruh hita. Jadi tontu kembali do ai hubani Naibata na marsuruh hita ai. Hajongjonganta ketika Dia memilih kita untuk mangidangi, untuk mangarahkon, marmahani biri-biri ni Naibata na mungkin buei ope na kahou i tongah-tongah ni dunia on. Tontu indikatorni ai ma tetap maronjolan hubani hata ni Naibata. Mangkatahon laho ma ham, ambilankon ma Ambilan na Madear bani haganupan panorang, baik atau tidak baik waktunya. Tentu kita kembali kepada apa yang tertulis dalam hata ni Naibata. Jadi lang hita mambaen kriteria-kriteria naha do hita boi ihatahon sebagai juak-juak na satia. Tontu boi idah hita marhitehon ni syarat-syarat na gabe juak-juak na satia ai. Boi gabe haposan bani perkara-perkara kecil. Jadi boi haposan bani perkara kecil, ondoskononku ma bamu hara na banggal. Jadi pakon referensi na legan tene. Tapi i tonga-tonga ni kuria, na pasti ise do na menilai selaku juak-juak ni Naibata na setia. Kita juga punya kriteria. Domu hubani tata dasar, tata laksana i tonga-tonga ni GKPS, tontu maronjolan ma hujin sebagai sahalak sintua, adong do tugas khusus ni sahalak sintua. Tontu ai ma indikator ni sani marjuma tanganan, ai ma dalam hal kecil idalankon do ai. Misalnya 1 banding 4. Anggo misalnya lang tardalankon ai mungkin dua halak sintua banding 8. Jadi ketika mereka menjalankan ini, mulak use. Anggo ai ma tugas khusus ni, idalankon sahalak sintua do horja khusus ni ai, tugas fungsi ni ai. Jadi horja ni ai memang sada horja na banggal do. Jadi ulang ianggap hita sarupa tugasta ganup. Memang tugasta secara umum ai ma mangambilankon Ambilan na Madear. Tapi bagas haganupan kepelbagaian na dong banta, tentu kita harus saling melengkapi bagas tugas-tugas khususta ganup marsada-sada. Jadi apakah seorang sintua menjalankan parjumatanganan ni ai? Ulang halani laho menagih sebuah kewajiban. Ulang halani menagih aha do galangan ni sanggah live streaming on. Jadi lang ai tene. Di dalam semua sisi kehidupan ni pagoran ni kuria na iondoskon banta gabe parjumatangananta, jadi boi do idalankon hita ai dalam berbagai teknis. Apakah setia sahalak sintua mandalankon ai? Atap halani pandemi ibaen ai gabe sidalian, ija boi pajumpa pandita, ija tardalankon ai. Ulang halani pandemi kita membuat banyak alasan sehingga tidak bertemu. Kan boi do marhitei ni telepon, boi marhitei ni WA, manisei pagoran ni kuriata. Atap dong na boritan seng dong kawan ni rumah ai, butuh pertolongan untuk misalnya iboan rumah sakit, itu juga sampai menyentuh sisi kehidupan yang seperti itu. Indikator na legan, syamas. Bani horja diakonia atap melengkapi pelayanan di tonga-tonga ni kuria. Misalnya sebelum pandemi berlangsung, salah sada horja ni syamas, tugasku syamas ai ma untuk membantu melengkapi pelayanan di tonga-tonga ni kuria. Misalnya menuliskan doding hari Minggu, doding pertonggoan. Sebelum live streaming kan boi ma ipasirsir pengurus resort atau full timer. Tapi sebelum pandemi, bukankah i tonga-tonga ni pelayanan ise siboan doding? Kan ai do memilih aha do doding khusus untuk pertonggoan atau kebaktian Minggu. Jadi lang ai horja ni sahalak sintua homa ganup na laho mangkorjahon ai. Naha mengganti warna altar. Jadi ai kan rap-rap do ganupan ihorjahon penjaga gereja. Tapi itu adalah salah satu juga tugas khusus seorang syamas. Lang pe hita patupu galangan. Tapi nanti seperti yang kita jalankan, juga dia menghitung galangan ai dan mengelola huja do pardalanan ni duit ai. Hubani na boritan, hubani untuk, apa namanya, hal-hal na legan i tonga-tonga ni pardalanan ni kuria in. Jadi ise do na menilai ai? Memang secara rohani Allah yang menilai. Tapi tonga-tonga ni kuria pasti adong do majelis jemaat. Pimpinan harian majelis jemaat sebagai hasoman sahorja, ase riap hita marsipagolpaan. Anggo dong na lupa bani tugas-tugas ta secara umum apa khusus, sehingga lang dong na terabaikan halani satu dan banyak hal tene. Jadi nai ma na boi ibalosi nami, ipolok nai use bani tulang porang. Ya, terima kasih Nang. Ya, biar hanami panorang hubanta. Tak dong hubani chatting Pak Dela. Manungkun lobei porhanger. Benham, Pak Gilbert. Terima kasih ma hubanta, manungkun ahu bani inang pandita. On kurang tangkas dope huarusi inang pandita. Ai ma hubani ayat 2, ayat 4, pakon ayat 6, sampai tolu hali marulang kalimat yang sama, ihatahon si Elias hubani si Elisa, ase tading ma ham ijon nini. Mase sampai berulang kali kalimat on bani ayat 2, ayat 4, pakon ni ayat 6. Ai ma sungkun-sungkun na parlobei. Terus sungkun-sungkun na paduahon homa, anggo menurut ahu ijon, permintaan ni si Elisa hubani si Elias on kan anggo itonggor hita secara kehidupan ni hita hajolmaon kan, saat-saat perpisahan mon kan, saat perpisahan, pengindoan non sungguh luar biasa do mungkin ya gitu. Lagi pengindoni kenang-kenangan tadi. Biasanya anggo perpisahan pengindoni kan kenang-kenangan do. Tapi na sungguh luar biasa mungkin ijon mon ma mungkin na jadi perenungan banta. Ai ma lang kenang-kenangan na bersifat fisik anggo idah hita ijon tene. Nah, jadi na menjadi sungkun-sungkunhu inang pandita ai ma nongkan ai na ayat 2, ayat 4, pakon ayat 6. Sonai ma, terima kasih ma inang pandita. Ya, pakon jelas do sungkun-sungkun tene inang. Maknani kalimat ayat 2 pakon 6. Ya, terima kasih. Masih vakum. Ya, silakan. Idah hita dong tolu hali sungkun ihatahon Elias hubani Elisa, ase tading ma si Elisa, ai isuruh Jahowa do ahu hu Jeriko pakon kota-kota na legan memang. Jadi hita ganupan, bani na parlobei ai, bani ayat 2 das hubani 3, ai terjadi i Betel. Jadi lang terjadi bani sada tempat, bani sada panorang. Ai ihatahon sanggah i Betel, dob ai paduahon bani ayat 4 das hubani 5, ihatahon sanggah i Jeriko. Dob ai patoluhon sanggah i bah Jordan, ayat 6 das hubani 8. Jadi ijon ma na isobut pra-transisi. Memang ketika Elias manungkun ai sampai tiga kali, berulang kali hubani Elisa untuk meninggalkannya, lang pala diihut. Karena itu adalah detik-detik terakhir perpisahan ni sahalak guru pakon susian. Tapi ijon Elisa na bersikeras do tidak mau ditinggalkan. Ai pataridahkon memang nai ma loyal ni Elisa sebagai sahalak susian hubani guruni. Lang ra ia ipaturut ni guruni ai mardalan sandiri untuk mangidangi, manopot, manogu tolu ianan kunjungan terakhir bani panorang ai. Tapi anggo ibasa hita bani 2 Raja-raja ai nongkan ayat 2, 4 pakon 6, anggo bahasa Indonesia ai berupa formasi katanya, sebuah sumpah. Demi Tuhan yang hidup dan demi hidupmu sendiri, sesungguhnya aku tidak akan meninggalkan engkau. Jadi sada sisi ai boi berupa sumpah, tapi sada sisi ai, ai ma holong ni uhur ni sahalak susian dompak guruni. Sada kesetiaan ni sada juak-juak dompak guruni. Sada keseriusan ni sahalak juak-juak hubani guruni. Jadi ijon ma pataridahkon bagaimana Elisa itu adalah seorang hamba yang bertekun, yang bersemangat, dan fokus pada tujuan. Jadi kita bisa melihat penulis kitab Raja-Raja ini sudah tahu bahwa Elisa sudah tahu bahwa Elias itu akan diangkat ke nagori atas. Oleh sebab itu, ijin ma ketika Elias meminta Elisa untuk tinggal dan tidak mengikutinya, Elisa menolak secara keras. Jadi tentu anggo domma rosu harmonis sada hubungan, memang secara alamiah, secara manusiawi, pasti itu akan terjadi. Kita tidak akan mau berpisah dengan seorang pemimpin, seorang pelayan yang sudah sangat dekat dengan kita. Tapi ijai ma semakin mengingatkan kita bahwa pelayanan ini juga akan menemukan batas. Marpanorang do haganupan i tanoh on. Sehingga porini pe ai ihatahon tolu hali sedo mengatakan bahwa Elias tidak mempercayai Elisa. Tapi ai ma sebuah ketegasan juga, sebuah panorang untuk melihat bagaimana sebenarnya loyalitas ni murid ni ai na sihol itadingkon ni ai. Bukankah itu juga yang Tuhan Yesus juga telah lakukan? Sebelum dia iparsilangkon, kan martonggo do ia i Getsemani. Ihatahon do, martonggo nasiam. Ulang huja-huja. Tapi ketika panorang terakhir itu terjadi, kan ijai do susian ai tarpodom. Jadi ya, Petrus juga isungkun tolu hali. Holong do uhurmu bakku, ase halak an. Tapi ihatahonni, holong do uhurku bamu. Jadi itu adalah sebuah penegasan. Tapi kalau orang tua bertanya sampai tiga kali itu pasti ada juga tujuannya. Ini serius nggak anak ini? Uli ragu ia. Makanya sihol ididah, nah aduh, keseriusan ni sahalak on sebelum diutus. Jadi kan itu juga mungkin yang ditarik ketika ada agenda penahbisan. Sanggah mambere tohonan hasintuaon, mungkin nanti tohonan hasiamason dalam juklak yang baru, kan adong do sungkun-sungkun. Sirsir do ham? Ra do ham nini. Sanggah marpadan pe dong do sungkun-sungkun, tolu sampai opat hali. Baru terakhir, adong do na legan bani marpadan. Jadi itu adalah sebuah panorang untuk tidak hanya menuntut kita untuk cepat menjawab itu. Tapi ijai ma songon ibagas tonggonta, na hita mamparibagaskon ai songon Naibata sedang manungkun hita ganup marsada-sada. Jadi hasirsironta na domma mambalosi ai, seng anjai tadingkononta ia. Songon haporseaonta, sanggah manaksihon haporseaonta, nai ma homa pandalankononta bani padan. Mungkin memang kalau orang Kristen tidak mengenal sumpah, bani padan na ongga iakuhon hita i lobe-lobe ni kuria ini. Jadi hita ganupan ai ma na sihol lanjutkononta i tonga-tonga pardalan ni kuria, tonga-tonga pardalan ni pelayanan tene. Terima kasih. Ya, terima kasih. Domma ra tene Pak Gilbert. Ya, terima kasih. Ya, terima kasih. Ya. Bani hasoman parhorja ise humbanta. Oi, Tik. Benham, oleh Bapak Joy. Ya, terima kasih. Menarik tumang. Terima kasih bani pendeta na dob patorangkon. Na hudidah ijon dua keberhasilan ni Elias tene. Kadang-kadang susah lupa-lupa di Elias tene. Dua keberhasilan ni Elias ibagas sada judul kesetiaan. Na parlobei ai ma berhasil ia setia, kualitas pelayanan yang hebat, keteladanan yang hebat, ai do ma ibuktihon nongkan ai bani sikap ni Elisa tene. Sikap ni Elisa ibagas menaruhkon si das hubani aha do goranni ai, das hubani stasiun tene. Alai lang ibotoh ni atap songon aha parangkatni. Jadi lang ra ia anggo lang das hubani stasiun kendaraan ni Elias untuk naik ke surga. Iya, jadi na paduahon keberhasilan ni Elias on hudidah ai ma berhasil melakukan kaderisasi. Nah, berhasil melakukan kaderisasi. Ai do ma terbukti bani cerita selanjutni na susian-susian na 50 halak ai mengakui kan ai do. Nah, jadi hahonaan ni hudidah huahapkon anggo hubakku sandiri, naha do na ni ahu holi ididah niombahku. Nah, dong do na ni holi mendekati songon sikap ni Elisa hubani Elias, niombahku holi hubakku. Anggo das ma panorang ni holi memang ahu lang be boi songon sonari on ai be beraktivitas ni uhurhu kan. Nah, na berikut ni hubani sukun, na pada sukun-sukun porhanger nongkan ai, na dob ibalosi pandita, boi hutambahkon homa na songon pandapotku. Soal kaderisasi on, on gati gagal i gerejanta kan. Nah, jadi saran hubani nasiam porhanger, ya, itonggohon ma ase mulus holi homa porhanger selanjutni. Hubani wakil porhanger itonggohon ma, anjaha igumuli ma atap ise holi wakil porhanger selanjutni. Sonai homa bendahara, sonai homa sekretaris. Ase boi holi songon parmulus ni on tongon, ijin tarpilih, ganup jemaat mengakui bersyukur, inilah memang rupanya estafet pelayanan ini. Jadi tanggung jawab do hubani setiap pejabat, apalagi gereja, bahwa untuk estafet selanjutnya dia harus bergumul untuk itu. Maka dia harus mulai awal memang betul-betul mulai setia dan mulai mendoakan siapa nanti akan menjadi pengganti dia. Jadi urah do, baru na terakhir. Na terakhir, huahapkon memang perlu do dong sistem evaluasi. Iya, perlu dong sistem evaluasi. Boi do majelis mengevaluasi pandita, ilaporhon hu pusat hasil evaluasi ai. Boi do jemaat mengevaluasi majelis. Boi do majelis mengevaluasi PHMJ. On huusulhon hu depan, di pertengahan periode ibaen ma evaluasi. Ibaen ma evaluasi, kan boi do mamilih 1 sampai 5. Sangat tidak suka, tidak suka, sedang, suka, sangat suka. Ibaen lima tingkatanni. Maningon rela do pejabat, maningon rela do pekerja dievaluasi. Ase dong holi perubahan. Ai ma terakhir, terima kasih. Iya. Iondoskon hanami hubani Inang Pendeta. Adong responmu, Nang, hubani? Ya, terima kasih. Songon na ihatahon nongkan Sintua Darman, nongkan memang tugasta ke depan tadi. Ase lang tarlupahon bahasa warisan na sonaha ma holi bahenonta hubani niombah. Anggo i tongah-tongah ni kuria, ya kita bisa membuat monitoring bersama apa yang bisa kita lakukan dan apa evaluasi bani ujung ni tahun. Halani bani sada tahun pelayanan selalu ada yang kita lakukan demikian. Sanggah mambaen program sidang jemaat, sidang majelis jemaat, ketika membuat program, kemudian nanti di bulan 11 ada evaluasi. Naha do na ulih ni kuria in domu bani program na domma itotapkon, mardalan atap lang. Anggo lang mardalan, aha do alasan mambaen ai? Jadi ai do holi na isungkun bani pengawasan tene, pengawasan keuangan, pengawasan program. Sehingga lang muluk-muluk program ai diputuskan satu atau banyak hal tapi tidak berjalan. Jadi bagaimana sesuai konteks jemaat, apa yang dibutuhkan jemaat, program yang dibutuhkan, ai do homa holi evaluasita bersama. Sehingga kita bisa melihat apakah ada pertumbuhan, perkembangan yang berdampak i tongah-tongah ni pagori ni kuria. Jadi bani soal kaderisasi ini memang adalah tugas kita bersama. Kita tidak bisa langsung memunculkan sebuah calon nanti ketika mencalonkan jadi pimpinan harian majelis jemaat, jadi pengurus resort, das hubani tingkat sinode, karena itu adalah kembali ketika bagaimana dalam perjalanan sebuah pelayanan gereja, baik tingkat jemaat, resort, dikoordinir oleh distrik, das hubani sinode, kita bisa melihat bersama. Memang Allah akan memilih ise do na sihol ipilihni na gabe sipambobai. Tentu kita juga akan dipakai oleh Allah. Hita do hite ni Naibata. Sehingga ketika kita memilih, jauhlah kiranya dari hal-hal duniawi. Karena parhasomanon, pakon na legan. Tapi kita bisa melihat apakah dia punya potensi untuk sebagai pemimpin, baik di tingkat jemaat, resort, das hu sinode. Bahkan awalnya dari sektor-sektor. Jadi bukankah kita juga punya pemimpin di sektor? Menjadi pengurus sektor itu juga adalah sebuah kaderisasi bagaimana mereka akan menjadi pemimpin di tengah-tengah jemaat. Di jemaat itu mantan pimpinan harian majelis jemaat juga adalah sebuah kaderisasi juga. Kita harapkan untuk menjadi pengurus resort. Sehingga tidak tiba-tiba muncul si Amas pe lape ongga ia. Walaupun nanti si Amas akan bisa dipilih menjadi pimpinan harian majelis jemaat. Tapi di situ kita boleh memikirkan bersama mau dibawa ke mana gereja ini, sehingga itu kembali kepada pilihan kita, na itonggohon kita, na ipalobei hita untuk memprogramkan kaderisasi ini. Jadi domu hujai memang ketika nanti ada pemilihan, holi kan dong do ibaen i tongah-tongah ni kuria domu hubani jadwal na ibaen kita rup, bagaimana ada pembekalan-pembekalan. Domu hubani tingkat syamas, sintua, tingkat sektor, tingkat pimpinan-pimpinan harian majelis jemaat, domu hubani na ibutuhkon tema-tema tertentu. Jadi tidak hanya berjalan begitu saja pembinaan warga jemaat, tapi dia harus mengenal apa yang dibutuhkan warga jemaat. Misalnya di sektor ai, apa yang dibutuhkan. Jadi mungkin tidak sama. Jadi dalam rangka i ma holi, kaderisasi ini akan bisa berproses. Mungkin nggak langsung melahirkan seorang pemimpin yang seperti yang kita harapkan bersama. Tapi kiranya dengan proses kaderisasi itu, pembekalan, haringgason ni roh, mandihuti rapat, mandihuti sermon, mandihuti pembekalan, kita bisa lihat. Mata kita, kita pakai bersama untuk melihat itu. Oh, si anu ai, seng pitah bujur hape, pokut do hape ia. Jadi seperti itu. Jadi on ma na sihol iseriuson kita untuk menjalankan, harus serius juga menjalankan itu. Terima kasih. Ya, panorangta domma salosei. Ya, jadi songon nangkon ai domma ipadas hanami, jam 7 lewat sonari, 7.22, domma salosei tene. Jadi poin penting, na hita manjolom, mamparuhurhon ibagas uhurta, janah mandalankon hata ni Tuhan na dob ibogei hita, marhitei sermonta bani bodari on. Ya, jadi holi ipadas ma piga-piga tugah-tugah hubani Bapa Dela, na sihol idalankon hita bani patar das bani ari Minggu. Bere nami panorang hubani Bapa Dela. Shalom hubanta ganupan. Shalom. Ya, na parlobei, kehadiran bani sermonta malas uhur bani 64 hita parhorja i GKPS Padang Bulan na hadir mandihuti baik via Zoom pakon YouTube, ai ma bahat ni 43 halak. Jadi malas uhurta halani bahat na mandihuti. Na mangihut untuk patar partonggoan, ipukah pukul 19.30, totap ma hita pasingat bani anggota sektorta be. Partugas ai ma bani sektor Jerusalem. Parambilan Bapa Samas Untung Suseno, paragenda Pandoding Samas Rosma, singer Inang Paulina Lumbantoruan, Inang Sri Wahyuni, pakon Samas Tiona Situmeang. Pemusik Samas Jan Saberlan, doa syafaat Bapa Samas bin Saudin Saragih. Adong piga-piga perubahan. Na mangihut ai ma untuk kebaktian hari Minggu, siparambilan ai ma Bapa Pendeta Dr. Dedi Fajar Purba, Porusta, paragenda Bapa Sintua Andreas Sinaga, sipandoding Inang Sintua Linda Boru Purba, parmusik Bapa Sintua Jasar Medina Saragih, song leader Bapa Christian Girsang, Bapa Samas Maiten Sinaga, pakon Lae Joni Verson Sinaga. Koordinator ai ma Inang Sintua Martina Girsang. Bani kebaktian bahasa Indonesia, parambilan Pendeta Jan Joner Sinaga. Ai ma untuk piga-piga kebaktianta mulai patar das hubani hari Minggu. Selanjutnya ai ma terkait bani programta mengenai pemilihan syamas. Sesuai bani peraturan na domma itotapkon humbani kantor pusat, na parlobei sebagai tanggung jawab hanami selaku PMJ ai ma mandalankon formulir na laho iisi humbani syamas periode 2015 das hubani 2020. Minggu na roh domma boi idalankon hita, jadi ya totap ma tonggohon hita aha na menjadi pilihanta syamas atap pe sintua. Jadi bani formulir ai in patorang do piga-piga peraturan-peraturan terkait, janah tugas-tugas masing-masing, janah akin bani halaman terakhir, bani lembaran patoluhon, ijai ma totapkon hita pilihanta, hu syamas atap pe hubani sintua. Untuk teknisni, selanjutnya akin isahapkon hita bani rapat majelista. Jadi panorang pendistribusian on ipukah mulai minggu na roh, mulai tanggal 8. Na mangihut ai ma untuk hubani hita haganupan, terlebih pengurus-pengurus seksi, sesuai bani piga-piga hali tingting na domma ipadas hita, bahasa pengumpulan laporan, baik laporan kerja pakon keuangan tahun 2020 sidokahan ijalo hanami bani tanggal 7. Jadi ase iondoskon ma hubaen nami dalam bentuk soft copy, songon na domma ongga idalankon hita bani periode sebelumna. Na mangihut bani ari Kamis na roh, iadongkon hita do rapat majelis, ai ma membahas mengenai laporan kerja tahun 2020. Jadi arap uhur nami hubanta haganupan songon na sonari bahat na roh on ma, mandihuti on ma Kamis na roh bani rapatta tene. Ai ma piga-piga hal na porlu ipasingatkon hanami. Terima kasih, manatau adong tambahan atap pe koreksi humbani na legan. Bani apa Ika, dong tambahkon ham apa Ika? Ya, Abang Bapak Christian. Bang, oke Bang. Nah, tambahkon ham rencana verifikasi keuangan, Bang. Ya, verifikasi keuangan i resort hari Sabtu. Ya, ai ma tambahan. Ya. Jadi terima kasih ma, domma ipadas hubanta mongmong, ase tonggohon hita, songon nangkon ai, Tuhan Naibata do mambere gogoh hubanta mandalankon pelayananta lang hubani PHMJ, tapi hubani Tuhan. Ya, jadi ai ma. Adong sungkun-sungkun, Bang. Baen ham, Bapak Samuel. Nangkin ai kan menurut sekretaris jemaat kan pengumpulan laporan kan tanggal 7 terakhir. Hapena buku kan bani tim verifikasi pe. Halo. Iya, iya Pak Samuel. Iya Bang, iya. Buku ibagi tim verifikasi pe, hapena tanggal 7 terakhir. Ase iujur halak ase minimal patar ase boi ma ibuat buku ai. Oke Bang, ya, iya Bang. Ya. Ya, masukan ma i hubennami Pak Samuel, ase ipadas hubani tim verifikasi, na dob mandalankon verifikasi keuangan bani ari Sabtu na lewat tene, Bapak Samuel. Ya. Iya. Terima kasih. Adong pe kira-kira bani kakak? Silakan Kak. Kami juga belum bisa menyerahkan laporan paling lambat tanggal 7 karena wanita akan mengadakan rapat tanggal 8 gitu. Rapat anggota baru tanggal 9. Jadi paling cepat mungkin bisa kami serahkan itu tanggal 10 atau tanggal 11. Terima kasih. Iya. Ya, dong mungkin fleksibel tene. Halani lape dong ganup marrapat tene, Kak. Iya. Ai hita ma manriahkon huapkon anggo sonai situasi ini. Nah, halani na paling utama kan bani rapat majelista kan khusus hubani rapat jemaat tene. Nah, humbani seksi ai ma tambahan lapar lampiran, ai ma evaluasi lampiran. Iya. Iya. Dear Kak, iya. Selamat marrapat ma hubani nasiam nasi inang. Adong pe? Ya, anggo lang dong. Holi doding ibobahon inang Mama Sintia, inang Sintua Linda. Ai ma Haleluya nomor 503 ayat 1 pakon 4. Oh, nomor 339 ibaen Bapak Ika, silakan on ma gelah. 339 ayat 2 pakon 5. Siapa i tonggo hubani inang pendeta? Pendeta do mamilihin, Bang. Oh, iya. Hubani inang Mama Sintia, nomor 339. Na mangujungi parsermonanta, mandoding hita Haleluya nomor 339, ayat 2 pakon ayat 5. Ham tumang Rajaku, Ham do balosanku, jalo Ham ma ahu, gabe jabolonmu, sai sonang ma ahu, ai tangkas ma bangku. Ham tumang Rajaku, janah balosanku. Jesus do Tuhanku, baen batar-batarhu, na gabe onjolan ni haporsayaon, lang be au mabiar, gebai parmaraan. Jesus do Tuhanku, baen pangajamanku. Martonggo ma hita. Ham Jesus Raja ni kuria in. Tarima kasih bani haganupan holongmu na totap manogu-nogu pardalanan ni goluh nami ibagas sadari on. Domma ipake hanami panorang na jenges on, riap pakon haganupan juak-juakmu na dong i GKPS Padang Bulan, parlajari pasal hatamu na mapansing in, paima idangkon hanami i tonga-tonga ni kuriamu bani partonggoan sonai age kebaktian Minggu. Ham ma Tuhan na totap iajamkon hanami untuk boi mamparibagaskon parlobei hata-Mu, paima idangkon hanami, iambilankon hanami hubani haganupan paguruan ni kuria-Mu. Ase riap hanami Tuhan mangankon hata-Mu, marbanggal ma hanami homa ibagas hata-Mu. Sehingga hanami on Tuhan, boi lambin mangkargahon basa juak-juak-Mu, na dob itodo Ham, isuruh Ham, ipanalum Ham, gabe juak-juak na satia, juak-juak na bujur, mandalankon tugas ampa tanggung jawab nami bei i tongah-tongah ni kuria-Mu, i tongah-tongah ni keluarga nami bei. Terima kasih Bapa, sonai age haponan hubannami, sonai hanami sihol mandalankon piga-piga program tongah-tongah ni kuria-Mu, ai ma mamilih syamas atap sintua bani bulan na roh, paima masa ai Tuhan, ondos ma pamilihan ai hubani haganupan paguruan ni kuria-Mu. Ase riap hanami boi mangidah sonaha sihol idalankon kaderisasi domu hubani pemilihan ai. Sehingga setiap orang akan betul-betul mengenal dirinya. Naha do passion na sihol dalankononni sebagai syamas ka ai atap sebagai sahalak sintua. Bapa, pitah Ham do na iajamkon hanami, ase tardalankon hanami tohonan ai. Tontu sorap ma Tonduy-Mu Tuhan hubannami haganupan, sehingga boi hanami Tuhan riap marsijaloan, riap bekerja sama, na laho mandalankon tugas i tongah-tongah ni kuria-Mu ganup marsada-sada. Bere Ham hubannami gogoh, ase ibagas jorgit ni angkula hanami, ibagas bulat ni uhur nami, boi mangkorjahon haganupan tugas ampa tanggung jawab in. Sonai homa mandalankon tugas ampa tanggung jawab sebagai orang tua i tongah-tongah ni keluarga nami bei. Terima kasih Bapa, sonai homa iondoskon hanami program GKPS Resort Polonia bani ari Sabtu on, sihol didongkon pengawasan keuangan ampa program pelayanan bani tahun pelayanan tahun 2020. Ham ma Tuhan na mangojur haganupan na sihol dihut bani pengawasan keuangan ampa program ai. Ase boi mardalan ibagas na jorei, boi homa hanami ibagas sada ni uhur, na laho mandalankon haganupan na itotapkon domu hubani hatotorsa ni program ampa keuangan i tongah-tongah ni Resort Polonia on. Terima kasih Bapa, iondoskon hanami haganupan goluh nami ampa aktivitas nami bagas borngin on, ase Ham ma na parlobei manlobeihi ampa mambere gogoh bannami, ase lambin bersemangat hanami Bapa na laho patorsahon horja ibagas bod ni ari on. Ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, martonggo hanami hu Bamu. Amen. Riap ma hita martonggo ibagas tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubani susian. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Bapak Ika. Ya, horas ma hubanta ganupan, selamat borngin. Izin untuk menutup dalam hitungan ketiga. Satu, dua, tiga.